õpime keelt Hiina. tunni teema, väikesed köögitarbed. 厨房秤、 köögikaal, 厨房计时器、 köögitaimer, 厨房温度计、 köögitermomeeter, 漏斗、 lehter, 压算器、 kuuslaugupress, 柑橘榨汁器、 tsitrusepress, 土豆压泥器、 kartulipuderaja, 披萨切刀、 pitsaloikur, 厨房剪刀、 köögikaared, 糕点刷、 kondiitripinsel, 冷却架、 jahutusrest, 隔热垫、 potialus, 开盖器、 purgiavaja, 冰格、 jaakuubikuvorm, 刮面板、 taignakaabits, 面粉筛、 jahusoel, 烘焙纸、 kupsetuspaber, 烘焙杯、 kupsetustopsid, 纸杯蛋糕纸托、 kupkakivormid, 牙签、 hambatikud, 木签、 puuvardad, 厨房棉绳、 kööginoor, 纱布、 juusturiie, 裱花带、 pritskott, 擦丝器、 riiv, 打蛋器、 vispel, 擀面杖、 tainarull, 量杯、 mõõtetops, 量勺、 mõõtelusikas, 滤网、 sõel, 开罐器、 konservijavaja, 开瓶器、 pudeljavaja, 滤网、 烘焙杯、
擀面杖。 kas soovite neid sõnu igaveseks meelde jätta? Minge aadressile flashkartsluna.com ja harjutage seda ning tuhandeid teisi pakke täiesti tasuta. Link on kirjelduses.